Hola a todos, soy Río. Hace unos meses compartí con ustedes 5 alimentos para limpiar nuestros pulmones e incluso las recetas de 2 jugos. En el vídeo de hoy, a continuación les enseñaré a ustedes la acupresión y el método de respiración para la salud de los pulmones, a base de la medicina tradicional oriental. Esta acupresión para los pulmones es muy fácil y simple. Ustedes no tienen más que anotar y memorizar 2 puntos del cuerpo. El primer punto se localiza en el centro del primer metacarpiano, entre la palma y el dorso de la mano, o sea, aquí. Presionamos este punto durante como 30 segundos, usando la uña o bolígrafo. 1, 2, 3, 4, 5, 30. Y otra vez 30 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 30. Así en total durante 5 minutos. La mano opuesta también. Este punto. La manera es igual. El segundo punto. Cuando nos levantamos los brazos, existe una parte cóncava y apoyada. Cuando la presionamos, podemos sentir el dolor. Y cuando ponemos los dedos, late como el corazón. Esta parte es el segundo punto. Del mismo modo, presionamos este punto durante como 30 segundos, usando los dedos. 1, 2, 3, 4, 5, 30. Y otra vez 30 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 30. Así en total 5 minutos. La parte opuesta también. 30 segundos, 30 segundos, así en total 5 minutos. La acupresión de estos 2 puntos refuerza la función de los pulmones. Cuando tenemos tos o hipo, es muy efectiva. Además ayuda a eliminar las flemas de la garganta y curar las enfermedades pulmonares. Por lo tanto, a veces hagan la acupresión de estos puntos. A continuación les enseño el método tan fácil de respiración para los pulmones. Ponemos una mano sobre el pecho y otra mano en el abdomen. Luego, cuando inhalamos, hacemos que el pecho no se mueva y el abdomen se mueva. O sea, así inhalamos. El abdomen se expande, pero el pecho no se mueve. Vamos a practicar este método de respiración a menudo. Por ejemplo, viendo la televisión, sentándonos en la silla, etc. Este refuerza el diafragma. Bueno, hoy hasta aquí. Si les ayudó este video, por favor pulsen el botón de me gusta, compartan este video en redes sociales y suscríbanse a nuestro canal también. Muchas gracias por ver este video. Hasta luego, chao.